Bonjour aux auditeurs de Radio Arc-en-Ciel, c'est Néline avec vous en ce mercredi 4 juin. Aujourd'hui, nous fêtons Sainte-Clotilde. Bonne fête à ceux qui le fêtent aujourd'hui et joyeux anniversaire pour ceux qui font aussi leur anniversaire. Le souvenir de Sainte-Clotilde se rattache avant tout à l'événement majeur de l'histoire de France, la conversion et le baptême de Clovis. Celui-ci n'avait-il pas invoqué le dieu de Clotilde sur le champ de bataille de Tolbiac, mais la vie de la princesse burgonde qui avait fait avec le roi d'Effrun un mariage plein de tendresse et de respect mutuel devait connaître aussi des heures atroces. Clotilde avait donné à Clovis 4 fils et une fille. Devenue veuve à moins de 40 ans, elle eut la douleur de voir son fils Clodomir mourir d'une manière ignominieuse, mais un autre de ses fils, Clotaire, égorgé de sa propre main les enfants de Clodomir. Meurtrie dans son cœur de mère, elle se retira à Tours près de la tombe de Saint-Martin, où elle vécut dans la prière et l'obscurité soucieuse, avant tout de parvenir au Christ par l'humilité. Elle mourut en 545 et on ramena son corps à Paris, dans la basilique de Saint-Apôtre, reposaient Clovis et Geneviève. Voici une femme pleine de sagesse qui bâtit sa maison. Celle qui craint le Seigneur marche avec droiture. Regarde avec bonté, Seigneur, le peuple de France, toi qui lui fais le don de la foi sur les instances de Sainte Clotilde. Accorde-lui maintenant, par son intercession, un attachement sincère à son service, par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Une fête pour moi aujourd'hui. L'Esprit du Seigneur est entré dans ma vie. Je l'ai rencontré sur mon chemin, à la croisée d'un nouveau matin. J'étais si triste que lui il m'a dit: je peux mettre de la joie dans ta pauvre vie. Sans hésiter, il m'a conseillé: ouvre-toi à la vie, viens, suis-moi. Oh, descends, Esprit Saint, viens enflammer nos cœurs, viens embraser nos vies de ton feu. Oh, descends, Esprit Saint, viens enflammer nos cœurs, viens embraser nos vies de ton feu. C'est une fête pour nous aujourd'hui. L'Esprit du Seigneur est entré dans nos vies. Cette lumière qui guide nos pas, cette force qui jaillit toujours en toi. Je ne suis plus triste quand j'ai bien compris. Il est le feu de joie qui grandit notre foi. Viens allumer la flamme de nos cœurs, que cette joie en moi te bénisse. Oh, descends, Esprit Saint, viens enflammer nos cœurs, viens embraser nos vies de ton feu. Oh,
fête pour nous aujourd'hui. L'Esprit du Seigneur vient ouvrir tous les cœurs. Pour ce frère que la misère emporte, sa main qui frappe à notre porte. Partageons l'amour, partageons la paix, tout autour de nous pour un monde meilleur. Chantons pour lui nos chants de louange, gloire, honneur à ton nom très saint. Oh, descends, Esprit Saint, viens enflammer nos cœurs, viens embraser nos vies de ton feu. Oh, descends, Esprit Saint, viens enflammer nos cœurs, viens embraser nos vies de ton feu. Oh, descends, Esprit Saint, viens enflammer nos cœurs, viens embraser nos vies de ton feu. Oh, descends, Esprit Saint, viens enflammer nos cœurs, viens embraser nos vies de ton feu. Lecture du livre des Actes des Apôtres, chapitre 20, versets 28 à 38. En ces jours-là, Paul faisait ses adieux anciens de l'église d'Éphèse. Il leur disait : Veillez sur vous-même et sur tout le troupeau dont l'Esprit Saint vous a établi responsable pour être le pasteur de l'église de Dieu qui s'est acquise par son propre sang. Moi, je sais qu'après mon départ, des loups redoutables s'introduiront chez vous et n'épargneront pas le troupeau. Même du milieu de vous surgiront des hommes qui tiendront des discours pervers pour entraîner les disciples à leur suite. Soyez donc vigilants et souvenez-vous que, durant 3 ans, nuit et jour, je n'ai cessé dans les larmes de reprendre chacun d'entre vous. Et maintenant, je vous confie à Dieu et la parole de sa grâce, lui qui a le pouvoir de construire l'édifice et de donner à chacun l'héritage. En compagnie de tous ceux qui ont été sanctifiés, je n'ai convoité ni l'argent, ni l'or, ni le vêtement de personne. Vous le savez bien vous-même, les mains que voici ont pourvu à mes besoins et à ceux de mes compagnons. En toutes choses, je vous ai montré qu'en donnant ainsi de la peine, il faut secourir les faibles et se souvenir des paroles du Seigneur de Jésus, car lui-même a dit : il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Quand Paul eut ainsi parlé, il s'agenouilla et pria avec eux tous. Tous se mirent à pleurer abondamment. Ils se jetaient au cou de Paul et l'embrassaient. Ce qui les affligeait le plus, c'est la parole qu'il avait dite : vous ne verrez plus mon visage. Puis on l'accompagna jusqu'au bateau. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. La joie de Pâques et de l'Ascension s'accorde bien avec notre attente de l'Esprit Saint, car cette venue a été le fruit de l'exaltation du Christ. Aujourd'hui, nous implorons cette venue en vue du témoignage que l'Église doit rendre à son Seigneur. Or, l'Église ne remplira cette mission que si elle est docile à celui qui agit en elle comme une force de rassemblement dans l'accomplissement de la volonté de Dieu et de consécration en son service. Seule une Église vivante ainsi de l'Esprit pourra faire entendre sa voix dans le monde parmi tant de voix. Tous les peuples, battez des mains, acclamez Dieu par votre cri de joie. Alléluia. La plénitude de la joie. Avoir une joie profonde de Jésus est celle de la communion filiale avec le Père, une communion qui concilie en les réalisant pleinement les deux grandes aspirations de l'homme, les deux composants du désir humain. D'une part, l'aspiration à une plénitude de vie qui tire l'individu de sa solitude et de sa
finicitude et d'autre part l'attachement à l'identité de la personne, à son caractère unique. Là est le secret de la joie humaine et divine que Jésus nous offre. Il est le premier à jouir de la filiation divine, mais en lui, tout homme est appelé à connaître la joie de cette communion sans fin. L'évangile de Jean nous place avant tout devant une surabondance de vie qui s'offre à nous. Il s'agit pour nous essentiellement d'accueillir cette plénitude. Il y en a bien sûr un renoncement évangélique, mais c'est un renoncement à tout ce qui fait l'obstacle en nous, à ce flot de vie, à tout ce qui empêche ce désir de grandir. Psaume 67. Royaume de la terre, chantez pour le Seigneur. Ton Dieu l'a commandé, sois fort, montre ta force, Dieu, quand tu agis pour nous. De ton palais qui domine Jérusalem, envoie des rois t'apporter leur présent. Royaume de la terre, chantez pour le Seigneur. Royaume de la terre, chantez pour Dieu, jouez pour le Seigneur. Voici qu'il élève la voix, une voix puissante. Rendez la puissance à Dieu. Royaume de la terre, chantez pour le Seigneur. Redoutable est Dieu dans son temple saint, le Dieu d'Israël. C'est lui qui donne à son peuple force et puissance. Béni soit Dieu. Royaume de la terre, chantez pour le Seigneur. Bénis le Seigneur, mon âme. Voici mes amis, ma séquence se termine. À une prochaine. Bye bye. Vois tes enfants, ton église, quand ton repas nous invite à aimer. Dispose nos cœurs à semer le pardon, accueillir l'amour, à t'adorer. La joie de Dieu nous donne vie, par l'Esprit Saint qui vient nous consoler. Guéris nos âmes qui se tournent vers toi. Apprends-nous, Seigneur, à te louer. La joie de Dieu nous est donnée, miséricorde accordée aux pécheurs. Ainsi notre âme est disposée à te rejoindre et à t'aimer, Seigneur. Ton Esprit Saint descend en nous. Il nous remplit de sagesse et de paix, par nos louanges et par nos chants. Nos voix proclament ton amour, ta bonté. Ta joie se fait Eucharistie quand tu nous donnes ton Fils Jésus-Christ. Tu nous invites à chercher le pardon,
à choisir l'amour, la charité. Ta paix, Seigneur, descend en nous, miséricorde émanant de ton cœur, que ton amour déverse en nous ta joie, comble-nous de paix et de douceur. La joie de Dieu nous est donnée, miséricorde accordée aux pécheurs. Ainsi notre âme est disposée à te rejoindre et à t'aimer, Seigneur. Ton Esprit Saint descend en nous, il nous remplit de sagesse et de paix, par nos louanges et par nos chants. Nos voix proclament ton amour, ta bonté. Ta joie, Seigneur, nous est offerte, humble présence de ton être adoré. Dans le silence, contemplant ta beauté, tu nous tiens debout à tes côtés.